Ассаламу алейкум. Это опять я, опять. Махкаш дуккхачу эскархошлахь Украинехь эшамаш хиларна зуда ялийча даккхий ловзарш хӀиттор дихкина Нохчийчохь. Регионера шина хьостано бина и хаам Кавказ.Реалиига. Билгалдаьккхина официалехь и тӀедожийна ца хилар. Ткъа дехкар дузу Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан иштта ойла хиларца. Соьлжа-ГӀалахь банкерчу дӀахьочу пхеа хӀусамашка телефон туьйхира Кавказ.Реалиин корреспонденто. ЕАМО жоп ца делира, цхьаъ кийча хилира 50 хьаша тӀелаца. Меттигерчу барамашца и терахь жима ду. Гуьмсерчу, Устрада-ГӀаларчу, кхечу Нохчийчоьнан яккхийчу масех хӀусамо къаьсташ жоп ца делира, ловзар дӀадахьа таро юй хаьттича, хӀусаман администрацино цхьа информаци къасто деза элира. 450 стаг герга чутарлучу кхечу банкетан залехь бахьана ца дуьйцуш ца магийра ловзар хӀотто. Оцу юкъанна Нохчийчуьра хаамаш кхочу Оьрсийчоьно Украинехь ечу агрессехь байинчу эскархойх. Кавказ.Реалиин хьостан хаамца Украине чугӀоьртинчу Оьрсийчоьнан эскархошлахь 60 герга Нохчийчуьра вахархо вийна. ХӀара видео зорбане йоккхучу хенахь вийначу 16-нан цӀераш евзаш яра редакцин. Амма Ӏедалхоша официалехь исс стаг валар бен бакъ ца дина. Украинхойн агӀонан хаамашца артиллерица, авиацица дина тохарш бахьана долуш эшамаш хилира кадыровхошлахь. Нислора цкъа тоьхча 30-40 тӀеман техника йохош. Киевна лараршца Къилбаседа Кавказера тобанаш чугӀоьртинчу хенахь белларш, лазийнарш бара 5000 стаг. Конфликтан шина агӀоно де дӀахьедеш зен аьтто бац саццанза дӀабоьлхуш тӀемаш хиларна. Оцу юкъанна Оьрсийчоьнан Ӏедалша спецопераци олучун шолгӀа этап Украинан долу дозанаш тӀехь дӀаяхьар оьшуш хилар хаийтира Кадыров Рамзана. И дӀахьедар зорбане даьккхира цо тӀом боьдучу 69-чу дийнахь мостагӀаллин, низамехь бохуш боцу кхайкхамаш а беш, Кадыровн шен долара медиа гӀирс хиллачу Telegram-каналехь. ХӀинца юха а кхайкхам бира Кадыровс луларчу пачхьалкхехь керла Ӏедал хӀоттаде аьлла. ТӀом болабелчхьана Нохчийчоьнан куьйгалхочо дуккхаза а кхайкхамаш бира Путин Владимире конфликт марсаяккхар доьхуш. Ткъа цхьана дийнахь Украинан дуьхьал зарратан герз тохар магийра. Оьрсийчоьнан президента тидам ца беш дитира хӀара долу дӀахьедарш. Муха делахь а, массарна а хезча, пачхьалкхан куьйгалхочуьнгара реакци ца хилира Кадыровна.